Jika ada pedih yang panjang mengikat tubuhmu, percayalah dunia tak selamanya harus begitu. Karya wisata liburan pertama, kado dari mama dan papa, karena berhasil naik kelas walau rata-rata pas-pasan. Nekat pulang lewat jam malam, dilarang jalan-jalan sebulan. Setahun bimbingan belajar, kawat ujian sekolah. Serpihan berbahagia atau justru buatmu merana? Oh, pertahankan atau melupakan, pilihanmu kawan, tidak mengapa. Oh tak apa jika ada ingatan yang terus menghangatkan dirimu. Jaga apinya, hadapi hari, teruslah kau begitu. Jika ada pedih yang panjang mengikat tubuhmu, percayalah dunia tak selamanya harus begitu. Dalam kepala ribuan memori, mana yang membuatmu di hari ini? Jika ada ingatan yang terus menghangatkan dirimu, jaga apinya, hadapi hari.